بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, kan nou pe pran, alhamdulillah, konsernan ghusl, sa ki nou dir ghusl, kan nou finn get lafason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, kan nou finn get ansam, alhamdulillah, so sunna, nou koumanse pou azordi, inshallah, konsernan ghusl, kan nou dir, eski rins labous oubien met delo dan nene, li form parti dan ghusl? Kifer, se sa mem ki nou apel al-madmada. Madmada ki ve dir, madmada ve dir gargarize, met delo dan lagorz. Al-istinshaq, se kwa? Se ki nou pran delo, nou rise. Eski li form parti dan bann obligasion ki ena dan ghusl? Kifer, chers frères et sœurs, li inportan nou konn li, parski pou enn personn li et sir ki so ghusl inn konte, si sa form parti dan obligasion, an dot mo, li pou oblize fer li. Me si sa pa form parti, kouma nou ti dir, dimoun la zis fer lintansion, li zet dan lamer, li resorti, li finn fer ghusl. Si sa pa form parti, lapersonn ena pou fer zis sa aksion la. Nou get li a la limier de bann hadith, kot rins labous ek nene, chers frères et sœurs, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Jabir ibn Abdullah, li dir, أن وفدا ثقيف سألوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: إن أرضنا أرضا باردة، فكيف بالغسل؟ فقال: أما أنا فأفرغ على رأسي ثلاثا. Delege depi Taif finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou later se enn later fre. Alor, kouma nou bizin fer ghusl? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, kanta mwa, mo vers delo lor mo latet trwa fwa. Zot finn demann enn kestion. Bazan lor kwa? Zot dir lakoz dan later plas ki nou reste, delo fre. Vedir pou nou ris li atraver nou nene, li pou vinn inpe difisil pou nou. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam amenn lepwin esansiel dan ghusl. Par li dir zot, zot zet delo lor zot latet, sa li sifi. Sa li sifi. Kouma nou ti dir, chers frères et sœurs, vedir si nou pe konpran, alhamdulillah, ki ris delo dan nene oubien gargarize, li pa form parti dan obligasion de ghusl, demin mo ena pou fer ghusl. Mo fer lintansion, mo rant anba robine, mo mouy mo lekor konpletman, mo sorti. Eski apel sa enn fer ghusl? Wi, apel sa enn fer ghusl. Nou redir, kan enn dimoun inn kone ki met delo dan nene e gargarize, li pa form parti dan obligasion, an dot mo, lapersonn li fer niyat ki li pe al fer ghusl. Li rant anba robine oubien anba dous, li mouy antie so lekor, li pa kit nanye, bann kwin, et cetera, so bann ant ledwa, zorey, lonbri, tou, li net sorti. Eski apel sa linn fer ghusl? Wi, apel sa linn fer ghusl, parski de kondision ki ena, enn, linn fer lintansion, deziem, antie so lekor finn mouye. Donk, chers frères et sœurs, kan nou trouve, bazan lor sa hadith ki nou finn site la, Imam Al-Bayhaqi, rahimahullah, li dir, باب دليل على دخول الوضوء في الغسل وسقوط فرض المضمضة والاستنشاق. Sapit, prev ki wazou rant dan ghusl e ki lobligasion rins labous e nene li tonbe. Li fer enn sapit zis lor la. Imam Al-Bayhaqi, rahimahullah, dan so liv Hadith, li fer enn sapit lor kwa? Pou fer kone ki wazou rant dan rousal. Answit, dan mem sapit, li amene ki konsernan rins nene, rins labous, vedir met delo gargarize, sa li tonbe. De la, ser frer ser, kouma nou finn dir, si nou trouv bann imam parey pe amenn bann prev, bann sapit parey, exsepte pou montre nou ki rins lagorz, nou pa pe dir ki pa neseser fer li, enn dimoun fer li, enn dibien. Me selman ki fer linportans nou konn li, pou ki sa dimoun la demin, li zis rant anba dous, li mouy antie so lekor avek lintansion rousal, li sorti, exsepte ki par lord Allah, so rousal inn konte. Ser frer ser, parmi bann aksion ki vini, fer wazou apre rousal. Enn dimoun inn fer rousal, isi ki rousal nou pe koze? Pa rousal zis net mouy lekor sorti, non. Linn fer enn rousal kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Eski kan nou fini fer rousal, nou bizin refer wazou pou al namaz? Larepons, ser frer ser, nou gagn li raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يتوضأ بعد الغسل. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe fer wazou apre rousal. Li pa ti pe fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, li pa ti, par laksion. Kifer? Parski deza dan rousal la, malgre ki lipie parfwa li retarde pou lav li, me ena wazou ladan, wi non? Ena wazou ladan. Donk, enn dimoun ki fini fer rousal, ser frer ser, swivan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pena pou re al fer wazou. E parey koumsa mem, raporte par Aisha radiyallahu anha limem, li dir, كان الرسول صلى الله عليه وسلم يغتسل ويصلي ركعتين وصلاة الغداة ولا أراه يحدث وضوءا بعد الغسل. Le Mesaze d'Allah ti pe begne, e answit li ti pe fer de rakat e namaz Fajar. Mo pa ti pe trouv li fer ankor wazou apre rousal. Get kalite presizion inn amene. Vedir sa, definitivman, li retourn lor laksion dimatin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lematin, li fer rousal, li fini fer rousal, ser frer ser, li fer so de rakat avan Fajar, li fer Fajar. E so madam met presizion, mo pa ti pe trouv li fer wazou apre avwar ki li finn fer rousal. Sa de hadith la, ser frer ser, li sifi pou enn personn li kone, enn fwa ki li finn fer rousal, deza ena wazou ladan. Deza ena wazou ladan, ser frer ser, lapersonn li net met so linz, li debout dan namaz, exsepte ki so namaz, inshallah, pe konte. Parmi bann aksion ki vini, ser frer ser, nou dir bien, sirtou de nos jours, se kwa? Se ki boukou dimoun irine dan saldebin. Boukou dimoun irine dan saldebin, e parfwa arive, nou pran li enn aksion sinp. Nou pran li enn aksion sinp. Wi, alafin nou pou get bann savan ki'nn dir lor la, me selman nou get parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer ser, لا يبولن أحدكم في مستحمه ثم يغتسل فيه. Ki personn parmi zot pa irine dan plas kot li begne e answit li begne ladan. Get sa hadith la bien. Ena enn la, la ki vedir enn anpesman. Li swivi de enn verb o, sorry, enn verb o prezan. La, li swivi de enn verb o prezan. Answit, trwaziem, ena enn noun shadda. Enn noun shadda, ser frer ser, dan gramer arab, kan li rant lor enn verb o prezan, li vinn zis pou met lanfaz. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sourat Takathur, ثم لتسألن. Met enn shadda alafin pou montre nou lanfaz ki nou pou et kestione. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn zis dir, kan nou tradir li literalman, li pou vini ki personn pa irine. Me selman lefe ki dan leverb ki o prezan, ena enn shadda, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ser frer ser, لا يبولن أحدكم في مستحمه. Mustahamma, se laplas ki enn personn pran so bin. Li pa irine ladan, answit li dir, ثم يغتسل فيه. Answit ladan mem li fer rousal. Answit ladan mem li fer rousal. Parey koumsa mem, ser frer ser, kan nou get li, enn de bann kiksoz ki parfwa nou demande, be kouma, get larepons kot vini. Konbien dimoun ena boukou waswasa? Boukou waswasa, ki so fatig li. Waswasa ki nou pe dir isi, vedir li fini met lakle dan laport. Li revini, li recheke. Pourtan limem inn ferm li. Li fini met li dan so pos. Li retate, sipa li lamem. Sa dimoun la, demann li sipa li irine avan li begne dan saldebin. Demann li sipa li irine dan plas ki li pran so bin. Get Abdullah ibn al-Mughaffal, rahimahullah, ki dir, "Al-bawlu fil mughtasal yakunu minhu al-waswas." Irine dan saldebin fer dimoun gagn waswasa. Li fer enn personn gagn waswasa. E kouma nou pe dir, ser frer, ser, sa se enn de bann mwayin ki Shaitan rant avek enn dimoun. Waswasa ki vedir, vedir li koumans fer li gagn dout. La li koumanse la. La li koumanse apartir de la. Kot sa inn vini, sa personn la inn devlop enn labitid, li irine dan plas ki li fer ghusl. Or donk, ser frer, ser, wi, kan nou get li aster, nou get li parol de bann savan, kot li dir, Ali ibn Muhammad, li dir, "Innama hadha fil hafirati, fa amma al-yawm, fal ana, fa idha bala, fa arsala alayhima, fala ba'sa bihi." Li dir, sa lanpesman la, li sinpleman pou enn plas krez. Kanta azordi zour, li pa koumsa. Si li irine e li zet delo e irinn la deplase, sa pa enn problem ladan. Sa tabi'in la pe montre nou aster ki parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, lakoz delo la ti pe res anplas. Lakoz delo la ti pe res anplas. Me li dir, me azordi zour, lefe ki kan linn fini fer sa, linn zet delo, e sa finn ale, eksepte ki sa pa vinn enn problem. E parey koumsa mem Abdullah ibn Mubarak, rahimahullah, li dir, "Qad wussi'a fil bawli fil mughtasil idha jarra fihi al-ma." Li dir, finn gagn enn sertenn fasilite konsernan irine dan lasaldebin kan delo la sirkile. Ena enn fasilite, vedir ena enn lese ale. Me selman, ser frer, ser, kan nou reget sa de parol la, enn, se pa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se bann ki vinn avan. Sorry, se bann ki vinn apre pou explike. Deziem, kan nou get zot parol, get bien ki li dir. "Qad wussi'a fil bawli fil mughtasil idha jarra fihi al-ma." Kan delo pe ale. Sa kan zot amenn li, zot amenn li kan lapersonn pe pran so bin, enn kou arive li pe anvi irine. Li ena pou arete, pou repas so linz, li sorti, li ale. La ki permisibilite la inn vini. Get permisibilite la kot inn vini. Parski ena dimoun, li pe anvi irine la li. Konsiaman, li rant dan saldebin, parski li pou begne, mem enn sel kout pou sorti la. Konbien dimoun pans koumsa? Ser frer, ser, fer ladiferans ant twalet ek saldebin. Se de kiksoz. Parski enn la, pena dwa pou nou sers proteksion avek Allah kan nou pe al fer laksion la. Nou ena zis pou koumanse par bismillah, sa ki nou apel lasaldebin. Me kanta lot la, nou ena pou sers proteksion avek Allah. Lakestion ki vini aster, parfwa pa arive ki boukou dimoun li tom dan sa erer la, ser frer, ser, se kwa? Se kifer ki bann shaitan, bann, sa ki nou dir bann move djinn, et cetera, kifer zot res dan twalet? Lakoz bien kare, li an sekirite, laport res ferme? Lakoz inn bien aranze? Non. Lakoz aksion ki to vinn fer isi, se enn aksion dinpirte. Vedir zot kontan sa plas la. Repran li bien. Kifer, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ansegn nou pou sers proteksion avan nou rant dan twalet. Lakoz plas la, aranz li, met li kare ou, bous anba, pankor fer twalet ladan. Eski shaitan pou vinn res ladan? Non. Zame pou res ladan. Me sa mem plas, met ou vaz, met delo, koumans apel li twalet, koumans al fer twalet ladan. Shaitan vinn res ladan, wi, non? Kifer? Lakoz vaz la? Lakoz delo la? Non. Lakoz to vinn fer plas inpirte la. Lefe ki to vinn fer inpirte la, li kontan sa kiksoz la. Mwa, aster ki mo fer mwa? Mo transfer li. Mo avoy li dan mo saldebin. Mo transfer li. Be letan nou gete, ki diferans nou pe fer ek twalet ek saldebin aster? Se pa laplas tousel ki konserne, me se laksion ki'nn fer laplas vinn koumsa. Pou nou pli konpran li, ser frer, ser, parfwa arive nou sorti ant fami, arive nou ariv, pa enn exanp, Alexandra Fall. Mo anvi al twalet. Ki mo fer? Mo al dan kwin. Ok. Be avan to tir to linz pou to fer to twalet, pou to irine, eski to'nn demann Allah proteksion? Boukou dimoun pa fer. Epi nou, ou kone, mo pa'nn rant dan twalet la. Se pa laplas ki direkteman konserne, me se laksion ki konserne. Parski dan sa aksion la, kan to pou al fer sa, hadith kler, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa anz ki avek nou la, li kit nou. Se pou sa dan hadith la, li vinn kom swit, de plas ki anz la kit nou, se enn kan nou dan twalet avek enn kan enn koup pe gagn relasion intim. Anz la kit nou. Donk, kan anz la kit nou, demin mo dan de bout lemond, kouma mo pe irine an plin er, et cetera. Li atake, wi, non? Li atake, ser frer. Konbien dimoun inn gagn tom dan piez Shaitan, answit li vinn dir kikenn inn travay ou. Personn pa'nn travay twa. To mem ki'nn travay twa. Parski letan ou dimann li, to'nn deza sorti an fami, an plin er, to'nn al twalet. Wi, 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 mo rapel, wi. Apre lerla, eski to ti dimann Allah proteksion avan to fer laksion? Non. Parski pou li, li pa'nn rant dan twalet. Nou dir bien, ser frer, se pa zis laplas ki konserne, me se laksion ki nou fer, ki nou fer ladan. Kifer nou pe presiz li, apartir de la, reget laksion ki nou fer dan lasaldebin aster. Be ki diferans ki pou ena? Nou amenn enn aksion koumsa dan nou saldebin. San konte ki nou pe amenn enn de bann aksion nob de Lislam, se fer ghusl. Donk, ser frer, ser, pran boukou prekosion lor la. Se kwa? Se wi, si inn arive demin nou fini koumans fer ghusl, et cetera, li pou difisil pou mo repas mo linz, mo sorti, mo al twalet lot kote, et cetera. A se moman la, nou amenn hadith, bann explikasion de bann savan. Me selman, bazan lor hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li finn met li, ser frer, ser, direkteman. Kot li dir, "La yabulanna ahadukum fi mustahammihi thumma yaghtasil fihi." Ki personn parmi zot pa irine dan plas ki answit li pou fer ghusl ladan. Sa hadith la, li zeneral, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki koz par wahi, Allah subhanahu wa ta'ala kone ki pli divan pou ena bann fasilite kot delo la pou ale. Me selman li finn amenn interdiksion la. San konte kifer, parski parfwa li sot lor de kote miray, wi, non? Kan nou zet delo, nou pe zet delo zis dan anba la. Letan lapersonn inn irine dan so saldebin, sa inn sot de kote. Answit, li fer ghusl ladan. Donk, se bann prekosion, ser frer, ser, ki enn personn li pran, malgre kouma nou finn dir, ena parmi bann tabi'in ki finn explik li, me selman zot explikasion inn vinn kom enn de bann permisibilite ki arive, si inn arive leka finn ariv irzan, dimoun la dan so saldebin. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, enn junub. Enn junub, se kisannla? Enn personn ki pena ghusl. Eski li gagn drwa tous bann kiksoz? E lontan nou'nn tande sa. Pa tous lasie, pa tous kouyer, pa tous sa. Ti rezis pa tous later? Kouma li marse? Sa kan se pa touse ki ena la. Be ti rezis dernie ler pou dir li, be kouma to pou fer sa enn fwa la? Ser frer, ser, enn sel hadith, enn sel hadith. Pou nou al konpran ki enn dimoun ki pena ghusl lor li, antan ki enn selwi ki ena iman, zame li vinn inpir. Se hadith Abu Huzaifa radiyallahu anhu, kot li dir, "Anna Nabiya sallallahu alayhi wa sallam laqiyahu wa huwa junub, fa ahwa ilayhi fa qultu inni junub, fa qala innal muslimu la yanjus." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn zwenn mwa e li finn anvway so lame a mwa pou li fer muswafaha. Muswafaha vedir pou donn li lame. Mo finn dir li, "Ya Rasulallah, mo dan leta de janaba, mo pena ghusl lor mwa." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Enn mizilman zame vinn inpir. Enn mizilman zame vinn inpir." Imazinn ou si lame le Profet sallallahu alayhi wa sallam linn touse dan sa leta la. Ki kiksoz kapav ena plis valer ki lame di Profet lor sa later la? Si le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Be enn mizilman vinn inpir, ha, donn mwa lame trankil twa." Si so lame, meyer kreatir ki finn existe lor sa later la, ser frer, ser, ki kiksoz kapav ena pli valer ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki nou pa pou kapav touse kan demin nou pena ghusl? Ser frer, ser, exsepte se bann fos persepsion ki finn fane, et sir. Wi, mazinn sa ki nou ti aprann oparavan, enn dimoun kan pena ghusl, li rekomande li fer so ghusl pli vit. Ou mem si ena pou al dormi, ki li fer wozou omwin, me pa dormi koumsa. Si arive li mor, li pa'nn mor dan leta dinpirte. Li pa'nn mor dan leta dinpirte. Ser frer, ser, vedir si enn ser mor dan leta de haid, li mor inpir? Li mor inpir? Zame. Enn krwayan dan leta de junub, vedir pena ghusl, ser frer, ser, zame li vinn inpir. Deziem etap ki avek nou, ser frer, ser, kan nou pe dir deziem etap, lor sa ki nou finn pran depi le debi, apre avwar ki nou finn pran delo, nou finn pran konsernan bann kiksoz ki apel inpir dan din, nou finn pran 10 fitra ki ena, e alhamdulillah, nou finn pran ghusl. Dan ghusl ena wazou. Dan ghusl ena wazou. Ser frer, ser, nou pou bizin pas lor wazou par lord Allah, kifer, parski le de, an fin de kont, nou pou ranplas zot par tayamoum. Sa se lalwa din. Le de, kan inn ariv enn sitiasion, nou pou ranplas zot par tayamoum. Se pou sa ki nou bizin pas lor ghusl, pas lor wazou, pou nou al konpran demin, tayamoum li ranplas kwa? Li ranplas ghusl, oubien li ranplas wazou, oubien li kapav ranplas toulede? Oubien li kapav ranplas toulede, ki diferans ki ena? Se pou sa, ser frer, ser, apartir azordi, inshallah, e nou kontign li dan bann semenn ki vini, se konsernan wazou. Premie kiksoz ki nou aprann, ki vedir wazou? Al-wudu. Al-wudu, ser frer, ser, le nom, le mo. Wudu vedir lalimier. Le nom. Nou pa trouve dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan soley, konsernan lalinn, diyaa. Diya ki vedir, se enn limier. Get le nom wudu kot sorti. Kan nou get li dan term arab, wudu antan ki enn mo arab, li indik labote dapre sharia, enn kiksoz ki zoli. Sa ki vedir wudu. Me kan nou retourn lor laksion, se lanlevman de al-hadathul asghar, vedir bann kiksoz ki'nn kas wazou, par lav bann manm spesifik de nou lekor. Sa se laksion ki'nn pran plas. Me le mo wudu, ser frer, ser, se enn kiksoz ki zoli. Nou apel li wudu. Enn kiksoz ki anbelir, enn kiksoz ki alime, li ilimine. Sa ki apel wudu. Depi sa mo la mem, nou gagn le mo diya. Diya ki vedir enn limier, enn klarte. Donk, kan nou get le nom, answit nou get laksion. San okenn dout, pou bizin enn relasion. Pou bizin ena enn relasion. Laksion, lav bann manm spesifik. Le nom, se pou ena kiksoz pou alime. Ki kiksoz ki pou alime? Lor trwaziem hadith, nou pou get li, me an premie, ser frer, ser, nou get bann verti de wudu. Bann verti ki vedir bann kiksoz ki ankouraz nou pou res avek wazou. Ou kone kifer? Parski letan ou get mwa, mo ena tandans fer wazou zis kan pe al fer namaz. Si gramatin, mo pe al travay, enn kikenn dir mwa, "To'nn fer wazou?" Pardon? To'nn fer wazou, to pe al travay. Mo pe al travay la, mo pe al namaz la. Get ki nou'nn fer wazou vini. Nou'nn fer wazou vinn enn kondision pou namaz. Konpran bien la? Wi, namaz ena enn kondision ki apel wazou. Nou, nou'nn ranvers li, nou. Nou'nn fer wazou vinn kondision pou fer namaz. Vedir, si mo pe fer wazou, mo oblize al fer namaz. Zame ti koumsa. Si to pe al fer namaz, to oblize ena wazou. Me si to pe fer wazou, pa neseser to al fer namaz. Li fer enn diferans. Azordi, mwa, mo'nn fer li, vedir si to pe fer wazou, to oblize al fer namaz la. Zame ti koumsa, ser frer. Wazou, se enn aksion ki vini depi Nouh alayhis salam, depi Adam alayhis salam, ki bann profet finn fer li, finn fer li, finn fer li, ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li dan din Islam, ziska ki zour Qiyama. Sa pou ed nou. Sa pou ed nou. Parmi bann bienfe, ser frer, ser, pou nou al konpran ki, inshallah, se enn de bann aksion ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala met dan nou, se kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa la yuhafizu ala al-wudu illa mu'min." Pena personn pou survey so wazou, exsepte enn krwayan. Exsepte enn krwayan. Hadith la, li koumsa la. Ser frer, ser, reget bien ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Survey wazou, exsepte enn krwayan. Vedir si enn dimoun li net pran hadith la literal, li kapav panse, vedir si mo pa fer mo wazou, vedir mo pa enn krwayan. Non, non, li pa koumsa la. Li parey kouma bann hadith, kan dir nou, lapropte se lamwatie iman. Nou kone sa hadith la. Li parey kouma hadith ki dir, nika se lamwatie iman. Oh, donk, mwa enn dimoun mo prop, mo fer nika. Mo iman inn konplet, de lamwatie zwenn. To'nn mal konpran. To'nn mal konpran. Li pran enn lamwatie laba, li net pran lot lamwatie isi, li azout de lamwatie, swadizan li pe krwar iman. Pa koumsa ki li vini dan din. Pe dir mwa lapropte se lamwatie iman, se premie propte ki vini, se kan Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan soura Muddathir, kan li pe dir, Ya ayyuhal muddaththir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur. O twa le porter de manto, debout, averti, fer takbir to Rab, lav to linz, dres to linz, vedir gard li prop, war rujza fahjur, res lwin avek pese. Sa se enn propte sa. Sa se enn propte. Vedir kan pe dir nou lapropte se lamwatie iman, se pa ou dire ki Allah la bizin vinn amani, apre li servi hadis, lapropte lamwatie iman sa. Wi, ki Allah, nou bien dakor ar ou, me selman demann Allah pardon pou bann namaz ki ou pa pe fer. Sa osi li form parti dan propte la. Sa osi li form parti dan propte la. Donk, kan nou pe dir lapropte se la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir lamwatie iman se lapropte, ser frer ser, li inkli tou bann propte. Kan enn dimoun pe sirvey tou sa bann propte ki ena la, se pa zis gard lakaz prop. Non, li vinn ek so rousal, li vinn avek so wazou, li vinn avek so leker, li gard so leker prop kont zalouzi, kont laenn. Tousala pa apel lapropte sa? Parey koumsa mem, kan inn dir bay la koumsa, nika se lamwatie iman, e sa li pa fer, li vinn fer nika. Kouma to kapav gagn lamwatie iman koumsa, twa? Ofet, pe dir twa lamwatie iman, parski kan to pe koumans sa lavi de nika la, komie bonn aksion par lord Allah to pou amene ladan? Tou sa depans ki to fer lor to fami sadaka, to pou swagn to bann zanfan, to pou grandi zot, to pe fer zot tarbiya, to pou donn zot bon lexanp la. Tousala, bann bonn aksion la pou ogmant to iman, wi non? Se sa ki inn dir nou. Parey koumsa mem kan pe dir nou, pa sirvey wazou exsepte enn krwayan. Se kisannla? Se sa dimoun ki pou veye si so wazou kase, li refer li. Krwayan dan ki alor? Krwayan, ser frer ser, dan 3 minit, inshallah, ou pou gagn li. Krwayan la, kot sa li vini dan sa hadis la? Dan 3 minit, inshallah, ou pou gagn li. Me selman, mazinn hadis la, sa hadis la ansegn nou pou nou res avek wazou tan ki nou kapav, ser frer. Pran li, ser ser, pran li, nou dan lakaz, nou dan lakaz. Gramatin, avan nou koumans prepar dipin, nou dormi enn tigit apre fajar, nou releve pou prepar dipin. Ki kout nou, nou net fer wazou? Ou pe al prepar dipin, fer wazou? Fer li. Fer li ou. Parey kouma pou nou, ser frer, nou pe al travay. Nou pa bizin rins nou mem, ekout, fer wazou, nou sorti. Anfet, nou fer wazou al travay. Wi, fer wazou al travay. Pa atann ler zohar pou fer wazou. Fini fer wazou, fer zohar, kontign gard wazou ziska asar. Devlop li dan nou aster. Fer an sort ki nou res avek wazou. Ser frer ser, get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam parmi bann rekomandasion ki, inshallah, lot semenn pou vinn avek nou. Li dir nou avan al dormi fer wazou. Ya Rasoulillah, sa kalite mo'nn fatige la, la. Kouma mo mont lor lili, avan mo latet tom lor lorye, mo fini dormi. Be wazou la pa kase. Be ki fer dir nou fer wazou? Dan 2 minit li pou kase, to dir nou fer wazou? Non, ser frer. Se pa lakestion de kase ki tien la. To'nn dormi dan leta de avek wazou. Kone ki fer, li pou vini, inshallah, parey. Ser frer ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha tawadda'a ar-rajulul muslim, kharajat dhunubuhu min sam'ihi wa basarihi wa yadayhi wa rijlayhi, fa in qa'ada, qa'ada maghfuran lahu." Get sa hadis la. Kan enn krwayan, enn mizilman fer wazou, so bann pese sorti depi so zorey, sorti depi so lizie, sorti depi so de lame, so de lipie, si li asize sa dimoun la apre fer wazou, li asize, li fini gagn pardon Allah. Konsernan wazou la, nou pa pe koz wazou pou al fer namaz la, hein? Nou pe koz wazou pou al travay. Sa delo la, li pran sa bann pese ki sa zorey la, sa lizie la, sa lame la, sa lipie la inn fer. Letan fini fer wazou, nou pa asize lakaz pou met nou soset la. Letan nou asize, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, e si nou asize, maghfourun la, sa dimoun la inn gagn pardon, inn gagn pardon Allah. Avek enn wazou, ser frer ser, nou gagn pardon Allah. Imazinn ou si ou sirvey sa. Kan nou retourn lor premie hadis ki nou'nn site konsernan li pa sirvey so wazou exsepte enn krwayan, se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu. Anna Rasul sallallahu alayhi wa sallam qal, "Wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana." Qalu, "Awalasna ikhwanak ya Rasulallah?" Qala, "Antum ashabi, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du." Faqalu, "Kayfa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulallah?" Raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo ti swete si nou ti kapav trouv nou bann frer." Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, be, eski nou pa ou bann frer, nou pa ansam avek ou?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, zot mo bann konpagnon, nou bann frer, se bann ki pa ankor vini. Vedir pe koz konsernan nou la, hein? Pe koz konsernan nou. Bann ki avek li la, se ki bann? Sa se bann konpagnon, bann ashab, bann sahaba. Bann ki vinn apre, pa'nn trouv li, me inn krwar dan li. Sa bann la pe gagn tit so bann frer. Bann la dir, kouma ou pou konn bann dan ou oumma ki pa ankor vini, o Mesaze d'Allah? Kouma ou pou konn zot? Dan ou oumma, pou ou trouv zot, se zour Qiyama. Be kouma ou pou konn zot? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam reponn e li dir, فقال: أرأيت لو أن رجلا له خيل غر محجلة بين ظهريه خيل دهم بهم، ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: فإنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun ena seval, konbien seval li kapav ena? Me selman ki zot fas e zot lipie kouler blan parmi bann seval ki pirman nwar. Nou ena enn group seval tou nwar. Me ena bann seval ladan ki zot par devan ek zot lapat kouler blan. Fasil nou remark zot, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la dir, biensir, o Mesaze d'Allah. Se la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo oummat pou vini dan tribinal Allah, e ki zot figir e zot lame, zot lipie pou eklere par tras wazou. Subhanallah. Get sa aksion la, ser frer. Ar tras wazou, kan nou leve zour Qiyama, nou lev ni, wi, non? Nou lev ni. Sa bann plas ki nou'nn fer wazou la, sa eklere zour Qiyama. De la nou al konpran lasazes ki fer fer masah. Parski nou'nn fini lav figir. Fer nou fer masah, lav zorey la, answit lav lipie. Kifer bizin fer masah? Dan koze noumem nou pa dir, depi brin seve ziska bous lipie. Be si nou pa fer masah, kouma lao la pou eklere? Answit, kifer inn dir nou lav figir? Pa bizin lav to ledo twa. Parski letan mo'nn lav mo figir dan wazou, letan oummat la pe vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam deza la, li pe trouv zot anfas li. Li pa bizin get par deryer li. Li pe trouv zot anfas. Reget enn dimoun aster kan ena wazou lor li. Vedir so figir, so de lame, so lipie. Vedir ou trouv so de kote, ek so lipie, ek so latet. Li pe vini koumsa, dan parmi bann ki pena, pa abitie fer wazou. Sa lalimier la eklere lor li. Se koumsa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou konn kisannla, ser frer, ser, pou konn so oumma. Li ti sifi nou retrouv sa hadith la, nou retourn dan premie hadith. Pa sirvey wazou exsepte enn krwayan. Enn krwayan dan zour Qiyama, ki sa bann plas la pou alime. Kan enn dimoun finn ena konviksion ladan, li ena krwayans ladan, wi, vreman sa bann plas la pou alime, li pou sirvey so wazou aster, wi, non? Li pou sirvey li, ser frer. Li pa pou fer wazou pou al fer namaz, me li pou fer wazou pou res avek wazou. Ki pli zoli, ser frer, ser, si enn dimoun devlop sa pratik la dan li. Ser frer, ser, demin nou mor, nou mor avek wazou. Ki pli bon ki sa? Demin nou mor, nou mor avek wazou. Enn dimoun koumans devlop sa kalite la dan li. Mem li mor dan somey, avan li'nn dormi, li'nn fer wazou, wi, non? Avan li'nn dormi, li'nn fer wazou, san konte ki dan so lazourne, li sirvey sa, li sirvey sa aksion la. Ser frer, ser, kouma touletan nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou nou sans parey. Nou tou li dan nou porte, se a nou aster de fer sa zefor la. Nou kontign, ser frer, ser, ki bann ibada ki bizin ena wazou? Nou terminn lor la pou azordi, ki bann ibada ki bizin ena wazou, kifer nou pe dir bizin ena, nou pou vinn lor de ki pena okenn diverzans. Sa tou dakor lor la, answit lot semenn nou antam avek bann sunna, bann aksion ki rekomande pou fer wazou. Kifer bann ki ena diverzans, kouma nou finn dir, se pa enn leson fiqh, et cetera. Vedir nou pa pou rant dan diverzans konsernan eski bizin ena wazou ladan oubien non. Nou kontant nou avek bann ki tou savan dakor lor la, enn se swalat, namaz. Hadith kler kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tuqbalu salatun bi ghayri tahur." Namaz pa pou aksepte si enn kikenn pa met li prop. Pa met li prop isi pe refer a wazou. E parey koumsa mem kan li dir, "Miftahus salati tahur." Lakle namaz, se lapropte, se wazou. Enn dimoun pa kapav pa fer wazou, li vinn fer namaz. Ser frer, ser, par neglizans. Par neglizans, enn dimoun fer namaz san wazou. Kone ki apel neglizans la? Neglizans, se pa li pa fer wazou la, non. Neglizans isi, se kwa? Li pa pran kont sipa bann manm lekor la ki ti bizin mouye la, inn mouye. Neglizans de so par. Ou kouma nou abitie dir li, vedir lakoz zel lor so latet, li fer masala lao. Lakoz kala so seve pou sifone, fode ou get li fer masala lezerman. Ou dir li ezite pou fer li. Dan sa bann ka la, si arive enn manm obligasion, ki form parti dan bann obligatwar, dan wazou pa mouye, wazou la pa'nn konte. Si wazou pa'nn konte, se namaz la pa'nn konte. Ok? Non. Sa aksion ki ou'nn fer, ou'nn debout devan Allah san wazou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, li dir, enn long hadith, me selman nou pran li avek lebout ki avek nou, kouma nou abitie dir li, ser frer ser, pou enn dimoun kone ki apel enn gran pese dan din, si enn parmi bann kalite, li ena so konsekans dan kabar. Si enn pese ena so konsekans dan kabar, kone li form parti dan bann gran pese, e debout devan Allah subhanahu wa ta'ala dan namaz, san wazou, li form parti dan bann gran pese. Kouma nou dir, dimoun la konsiaman, li pa pou vinn debout devan Allah san wazou li. Me selman, li finn et neglizan lor fason li fer wazou. Li pa'nn pran kont so sevi pa'nn sek, pa'nn mouye, sa inn sek alaryer. Li pa'nn pran kont alaryer so koud pa'nn mouye. Li pa pran kont li. Enn fwa inn fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bann anz ti et ordone pou bat enn parmi bann esklav d'Allah 100 kout fwet dan so kabar. Alor li finn kontigne fer demann e inplor Allah ziska ki finn vinn enn sel kout fwet. Dir devan li la, li tann lavwa la, 100 kout fwet. Li dir, "O Allah, 100 kout fwet, kouma mo pou fer, mwa pou kapav tini?" Allah subhanahu wa ta'ala ordonn enn sel kout fwet. Li finn gagn sa enn kout fwet la, e alor so kabar finn ranpli avek dife. Kan sa pinision la finn anleve, li finn gagn konesans, li finn demande, "Pou ki rezon zot finn fwet mwa?" Aster li demande. Enn sel kout fwet ki li'nn gagne, inn ranpli so kabar ar dife. Pa 100 la, li'nn gagn sel li. De la, bann la reponn, bann anz la dir li, "To ti fer enn swalat san tahara." Enn, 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 enn. To'nn deza fer enn namaz san ki to'nn fer wazou. Sa vinn enn de bann fason, ser frer ser, ki enn dimoun gagn pinision dan so kabar. Donk sa so gravite aster. Answit li kontigne, e to ti pas kot enn personn ki ti pe sibir linzistis, to pa ti ed li. Me enn premie la, se kwa? Se ki kan enn dimoun li debout devan Allah san wazou. Ser frer ser, enn sel swalat, dimoun la debout, li ti neglizan dan so wazou, si li'nn mor, li pa'nn fer tawba, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gard enn pinision parey pou li. Deziem, se tawaf. Deziem, se tawaf. Tawaf, ser frer ser, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor hadith Urwa ibn Zubair, li dir, Aisha radiyallahu anha finn inform mwa ki kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer hajj, premie kiksoz par lakel li ti koumanse, kan li ti ariv Makka, se ki li ti fer wazou e answit li ti fer tawaf de Kaaba. Premie kiksoz, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so hajj, kan li'nn ariv Makka, li'nn al fer wazou, answit li'nn koumans par tawaf. Kifer, ser frer ser? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "At-tawafu hawla al-bayt mithlu as-salat, illa annakum tatakallamuna fihi, faman takallama fihi fala yatakallamanna illa bi khayr." Tawaf otour Kaaba, li kouma enn swalat. Si li kouma enn swalat, kondision swalat se kwa? Se wazou. Donk tawaf oblize ena wazou, wi, non? Wi, oblize ena wazou, exsepte ki finn permet koze pandan tawaf, alor selwi ki pe koze pandan tawaf, ki li pa koz exsepte sa ki bon. Donk de la, ser frer ser, se de kiksoz ki pena okenn diverzans, enn dimoun li bizin ena wazou pou li fer sa de ibada la. Inshallah, lot semenn, nou kontigne. Vedir nou amenn bann aksion de sunna. Answit, ser frer ser, nou pou vinn an bref, kouma enn dimoun li fer so wazou pou ki nou pran direksion de tayammum. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.